Видза оланныд! Эфирын «Ми тані олам» уджтас. Веськыд эфирын ті верманныд миян дорӧ шыӧдчыны, юавны мыйкӧ миянлысь, шыӧдчыны сёрниӧн, и ми сёрнитны кутам не сӧмын кыкӧн, но и тіянкӧд тшӧтш. Ме кӧсъя висьтавны, коді миян студияын. Медводдзаысь Валентина Тюкавкина. Бур лун, Валентина. Бур шондіа лун. Да. Гожся шондіа лун. И нӧшта кӧсъя содтыны, мый ті миян химико-биологическӧй факультетын магистратураын велӧдчысь. Чӧс збыль, сідз. Да, кыдзи веськалін сэтчӧ, кыдзи Енмыс тіянӧс вайӧдіс сэтчӧ велӧдчыны, дерт, юала жӧ. Но вот рад сы вӧсна, мый тайӧ буретш областяс ми этшаджык сёрнитлам, но кор ме тӧдмалі, мыйӧн ті занимайтчан, да, менам синмӧй ӧзйис сы вӧсна, мый тайӧ збыльысь интереснӧй тема, вот збыльысь интереснӧй тема. Ӧти-кӧ, ті уджаланныд сэн и нӧшта на и лабораторияас. Да, менам должность старший научный сотрудник, ну, должность старший лаборант, прошу кора. Да, ну, гашкӧ, кор тэ лоан научный сотрудник, да. И параллельно велӧдча магистратура, первый курс. И параллельно сідз менам мунӧны велӧдчӧмыс и уджыс тшӧтш, удж вылын велӧдчӧмыс вӧча. И параллельно исследованиеяс нуӧдам. И тіян сэні эм татшӧм секретнӧй лаборатория. Эг бы шу секретнӧй. Сы вӧсна мый ме сы йылысь эг тӧдлы водзынсӧ. Сы вӧсна и секретнӧй. Но вот кутшӧм сэні гусяторъяс та лабораторияас, да, мыйӧн ті занимайтчанныд, да, тайӧ збыльысь интереснӧй тор, ми сёрнитам на. И нӧшта ті юалӧм, да, ті сёрни серти войвывса морт, изьватас, ну, сёрни серти. Да, вот жӧ предкиясным на мыйкӧ Ижмаысь лэччылӧмаӧсь, кор 1900, там, конец, в общем, 19 века, вот сэки лэччылӧмаӧсь миян и Ижмаысь предкиясным, и овмӧдчӧмаӧсь тан Усва ю бокын. И вот Петрунь. Петрунь сикт, да. Таинтинский район, да. Да, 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 Петрунь сикт миян лоӧма, и миян изьватас диалектыс, и Да, ещӧ на войвылын сійӧ Ижмаысь, да. Позьӧ шуны, медся татшӧм войвывса комияс. Да, некымын километра полярнӧй этійӧдзыс. Матын зэв, да. Тіян бать-мам, найӧ мый, кӧрӧн ветлісны, вӧрзьылісны? Бать водзджык трактористӧн уджалӧма, мам бухгалтер вӧлі Петруньын, но воис сэтшӧм кад, найӧ кайисны тундраӧ и ӧнӧдз на ветлалӧны. Тундраысь локтӧны, а тіян мунісны мӧдарӧ. Да, да, да. Ну, найӧ уже 20 во мында нин тундраӧ ветлалӧны, да. И ми тшӧтш, чой-вок менам ещӧ выйым, тшӧтш накӧд ветлалам, да. Велӧдчигӧн школаын пыр каникулъяс локтӧны, и миянтӧс вертолёт нуӧ мам-бать дорӧ тундраӧ, и ми гожӧмбыдсӧ сэні Карскӧй мореӧдз. Аддзанныд, вот и тіян вӧлі море быд во. Да, но сэні, дерт, гожъявнысӧ сьӧкыд, сы вӧсна мый ыркыд и номъяс сьӧкыд, сьӧкыд овлӧ, но тундраас сэтшӧма пырис сьӧлӧмын, и мый сійӧ сьӧкыдыс абу вообще, абу сьӧкыд кажитчӧ, потому что тундраас аслас выннас заряжайтӧ тэнӧ, и сымында выль идеяяс сетӧ, в общем, мен кажитчӧ, любовь уна во кежлӧ меным. Ну, дерт, бать-мам дорад сійӧ вермас лоны сьӧкыд, да. Торйӧн ті сёйинныд сэні свежӧй сёян, да, да, да. Кӧр яй, чери, вот, и вотӧсъяс быдсямаыс. Тайӧ ме век матыстӧ да матыстӧ да миян тема дорӧ, да. Вот видзӧдлы. Но ӧні ті Сыктывкарын, ӧні ті магистратураын, лабораторияас, вот сійӧ секретнӧй лабораторияас, кӧні ті уджаланныд, ті буретш видзӧданныд, да, мый татшӧм физиологияыс. Да, мый сы вылӧ мӧрччӧ. Витаминъяс, кутшӧмкӧ химическӧй элементъяс. Кыдзи мый найӧ мӧрччӧны организм вылас, сідз? Кыдзи мортыс вообще олӧ, да, тайӧ миян планета выланым, и вообще мортыслӧн организмыс абу на изученнӧй доскональнӧй, воысь во ассьыс сюрпризъяс всё равно восьтӧ и восьтӧ, и миян тайӧ исследованиеяс найӧ зэй актуальнӧйӧсь и водзвылӧ на лоӧны. В общем, уджыс уна мортсӧ исследуйтнысӧ и. Ага. Ми век мыйкӧ чайтлім, мый ми видзӧдам нин сӧмын дасьсӧ, да, кор миянлы висьталасны британскӧй учёнӧйяс, ещӧ кодъяскӧ, да, вот найӧ мыйкӧ сэні туялӧны. А вӧлӧмкӧ, миян Сыктывкарын тоже учёнӧйяс оз узьны. Эмӧсь. Зэв тоже ыджыд учёнӧйяс и открытиеяс вӧчалӧны зэв сильнӧй. Вот ті мый вӧчанныд асланыд лабораторияын? Миян отдел шусьӧ отдел экологической и медицинской физиологии, именно группа биохимии клетки. Миян экспериментальнӧй пемӧсъяса крысаяс, и коллегаяс ещӧ исследуйтӧны спортсменъяс. Ӧти группаысь найӧ, и крысаяс, и спортсменъяс. Ӧти отделын ми ставным, да. А мыйла крысаяс да спортсменъяс веськалісны исследуйтан лыдӧ? Но спортсменъяс сы вӧсна, мый миян республиканым зэв озыр быдсяма спорт вылас, особенно лыжникъяс, биатлонистъяс, и миян Комиын тайӧ ӧти сэтшӧм институт физиологии, и в основном сэні и спортсменъясыс быд во проходитӧны ассьыныс кыдз бы проверканысӧ. Сійӧ тестируйтанныд мыйкӧ, да, налысь? Да, тестирование, налысь дыханиесӧ тестируйтам, налысь биохимический показательяссӧ видзӧдам, налысь соотношение там массы тела, выносливости, сьӧлӧмнысӧ налысь тоже исследуйтам, кардиограмма, да, быдсямасӧ. Но крысаяс дорас бергӧдчылам, вот спортсменъясыс интереснӧйӧсь. Спортсменъясыс сійӧ гӧгӧрвоана, да? А кӧсъя юавны, а спортсменъяслӧн физикаыс, ну, физиологияыс, да, торъялӧ оз татшӧм прӧстӧ йӧз дорысь, вот, мыйӧнкӧ? Но спортсменъяслӧн налӧн зэв ёна торъялӧ, найӧ, позьӧ шуны, мӧд дзик организм, найӧ, налӧн интенсивнӧй тренировкаяс мунӧны, налӧн, метаболизмыс ӧдйӧ мунӧ, налӧн во чӧж мунӧны тренировкаяс, если кӧ прӧстӧй, да, мортыс, например, там, ӧтпырысь кыкысь неделянас петалас, там, велосипедӧн катайтчыштны, и сылӧн тренировкаяс лоӧ, а найӧ ёна котралӧны, и показательяс дзик мӧдӧсь. А мый налӧн мӧд? Вот мый налӧн мӧд? Ну, например, видзӧдны кӧ дыханиесӧ налысь. Налӧн объём лёгких ыджыдджык. Найӧ унджык сынӧдсӧ лолалӧны. Налӧн вирныс, эритроцитъясныс, например, налӧн ыджыдджыкӧсь. Ну, сійӧ сідз понятно, мужичӧйяслӧн эритроцитъяс ыджыдджыкӧсь, чем нывбабаяслӧн. Налы колӧ унджык кислород? Спортсменъясыслӧн, да. Дзик сідз, медым мышцаясас бура вайны кислородсӧ. Да, мужикъяслы колӧ суӧдны мамонтӧс, да? И да, предкиясным найӧ сідз заложены природаас, мый мужичӧйыс уна вӧрыс, а добытчик, и ӧні сідз на ставыс. И век на сідз. И век на сідз мунӧ, да. Ага. А ещӧ мый спортсменъяслӧн? Ыджыдджык либӧ дзоляджык миян дорысь? Ну, в основном налӧн ставыс ыджыдджык. Прӧст мортысь показательясыс сійӧ жӧ определяйтӧны АТФ-са, петкӧдлӧ энергиясӧ, мында мортыслӧн образуйтчӧ. Налӧн сійӧ, конечно же, тоже унджык, но сійӧ унджык и расходуйтчӧ налӧн. Налӧн спортсменъяслӧн питаниеыс особеннӧй колӧ налы. Сійӧ тоже ставсӧ видзӧдӧны. А ті вот на видзӧдан, да, сійӧ колӧ гӧгӧрвоны тренерлы либӧ спортсменыслы, и мый такӧд вӧчны. Вот сетан кутшӧмкӧ рекомендация либӧ мый налы? Да, миян уже коллегаяс на уна во сэні уджалӧны, налӧн зэв ыджыд стажыс, и найӧ уже сэні бура нин разбирайтчӧны, и найӧ видзӧдасны там показательяссӧ, ага, татӧн-то, татӧн-то мыйкӧ оз тырмышт ли, мыйкӧ унджык лоӧма, и налы сетӧны рекомендацияяс, медым найӧ скорректируйтыштасны, мый жӧ колӧ и. Ага. И кутшӧмкӧ химическӧй элемент либӧ витамин оз тырмы. Овлӧ татшӧмыс, мый колӧ вот сёйыштны вот тайӧ или тайӧ, вот, наоборот, уберитны. Овлӧ, да. И миян даже лабораторияын найӧ асьныс витаминъяс вӧліны разработайтлӧмаӧсь. Вузалісны. Ну, сійӧ водзджык на, ме ӧдз на вӧлӧма. Ага. Миян вӧчлісны весиг, да, татшӧм витаминнӧй продукт? Да, да, разработайтлӧмаӧсь. Просто сэтшӧм, просто витаминъяс, микро-макроэлементъяс. Кутшӧм интереснӧ, вӧлӧмкӧ. А вот видзӧдлӧй, а крысаясыс. Вот ӧні бергӧдчылам на дорӧ, да? Но ми велалім сійӧ крысасӧ, коді аддзыліс, сійӧ полӧ весиг видзӧдны сы вылӧ. Он оз нин киас босьта. Тіян сійӧ жӧ крысаяс, мый ми аддзывлам джоджлысь? Ну, конечно, миян дзик мӧд крысаяс, найӧ чистӧй налӧн линияыс, найӧ мыйкӧ керӧмаӧсь специальнӧй, найӧ выведеннӧйӧсь, кодъяс некутшӧм генетическӧй заболеванияяс нинӧм оз передавайтны. И ми экспериментъяссӧ вӧчам самецъяс вылын, потому что самецъяс найӧ более стабильнӧйӧсь, потому что самкаяслӧн там гормоны, не гормоны, и найӧ показательяссӧ вермасны этія карны, вежлавны. И в основном миян самецъяс используйтам. И на вылын видзӧдам, да. Вот ӧні миян обширнӧй тема воссис во вит кежлӧ. Сійӧ видзӧдам, кыдзи кӧдзыдыс и физнагрузкаыс мыйкӧ карӧ влияйтӧ организм вылас. Ӧні оз на позь шуны, влияйтӧ сійӧ ли оз? Но этшаник. Миян как раз экспериментъяс вӧліны, и ӧні ставсӧ ми анализируйтам на, и сэтшӧм ыджыд выводъяс пока ыжда абуӧсь на, выльтор мыйкӧ, буртор. Ме чайта, эм кутшӧмкӧ влияниеыс. Рочӧн шуа влияниеыс, да. Сы вӧсна мый быдӧн и ме тшӧтш элясям, мый окота тӧрны тӧвнас асланым кӧлуйӧс. Сы вӧсна мый организмыс, буракӧ, заводитӧ чӧжны нинӧм абусӧ. Дзик сідзи, миян тулыснас и тӧвнас миян дзик разнӧйӧсь показательяс, мый вирын, ну, вообще организмын миян ёна вежсьӧ, миян перестраивайтчӧ, потому что миян зэй температурный режимыс разнӧй, тӧвнас там минус 40, да, олылӧ, а гожӧмнас миян плюс 30, и сійӧ, считай, ыжда диапазон, и организмыслы колӧ перестроитчыны и подстроитчыны под эти условия, и Миянӧс и пызаныс вежсьӧ. Видзӧд, вот шуам, физическӧй свойствоясыс, да, да. Вот, сэки кӧ тӧвнас, наверно, ёнджыкасӧ высококалорийнӧй кутшӧмкӧ сёян, да, либо углеводнӧй. Конечно, да, да. А гожӧмнас, ме чайта, организмыс вуджӧ мӧд клетчатка, мый сэні. Кокни медчештӧ, да. Да. Да и тӧвнас этшаджык физическӧй нагрузкаыс требуйтчӧ, и сэки организмыс ассьыс вынсӧ видзӧ, медым сохранитны внутренньӧй шоныдсӧ, пытшкӧссӧ, мед органъясыд вӧліны этіян дзоньӧсь и мед эз кынмыны. А, сэні, вот чайтан, природа сэтшӧм, да, мый сійӧ заводитӧ. Мортыс этӧ сиптысьыштӧ кутшӧмкӧ на тӧ керас. А крысаяслӧн эм татшӧм торъяс, или он на тӧдӧй помӧдзыс? А, но крысаяс вылын ми видзӧдім, найӧ миян мыйкӧ карисны кӧдзыд ваын, плавайтісны, и видзӧдім налысь реакциясӧ, мый налӧн вообще происходитӧ сэні. Ну и ваыс найӧ тоже, ваыс миян 10 градус вӧлі только шоныдыс. И найӧ асьнысӧ разнӧя мыйкӧ карӧны, ведитӧны. Ме сійӧ даже думыштлі, но ог лысьт, кыдз сійӧ крысаслы мӧрччӧ, наверно, синмыс вот татшӧм. Но сэсся найӧ привыкайтӧны тоже уна времянас. Кор часто шыбалас. Да. Да. Но та йылысь вот сёрнитам на, тіян опытъяс йылысь, крысаяс вылын да спортсменъяс вылын. Но ӧні ме кӧсъя ёна коставлыны миянлы сёрнинымӧс и сетны кад, мед петкӧдлыны реклама, миян ӧні реклама лоӧ. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын, и талун ми сёрнитам химико-биологическӧй факультетын магистратураын велӧдчысь Екатерина Тюкавкинакӧд. Валентина Тюкавкина. Ой, Валентина, мыйлакӧ ме, да, сорси, наверно, ме сэтшӧма нин думайта сійӧ крысаяс йывсьыс, кодъяс уялӧны кӧдзыд ва кузяс. Да, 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 да. Менам уна тор вуныс та бӧрын. Но вот, бергӧдчылыны кӧ тіян биография дорӧ, да, мыйла лоӧ друг химико-биологическӧй, мыйла физиология, медицина и тіян олӧмын? А вообще Петрунсиктыс миян сулалӧ сэтшӧм мича местаын, сійӧ лесотундра, тундра матын, и ме век быдми сэтшӧм мича местаясын, свеж воздух вылын, и сэтшӧма ме пырӧма, мый мен охота вӧлі сійӧ исследуйтны ставсӧ, тӧдмавны, мый сэні вообще бурыс выйым. Вот ми, например, мунам турун кузьта, да, ми просто сэні талялам, а сэтӧн сымында быдсяма мича гуд-гагыс олӧ, сэні сэтшӧм быдсяма турун, дзоридзыс быдмӧ, да даже миян тундраын сэтшӧм тоже озыр муясыс сэні. И вот сэсянь менам лоис, наверное, радейтчӧм природа дорас, и ме кӧсйи сійӧ туявны, водзӧ исследуйтны, видзӧдны, тӧдмавны, мый вообще сэні. Кыдзи мортыс вермӧ на отсӧгӧн овны. Да. Да, овны. И пӧльза мый. И не тшыкӧдны ассьыс мусӧ. Вот ӧнія темаыс, да, миян зэв и тоже актуальнӧй, глобальнӧй проблемаясыс, мый миян происходитӧны, и мортыс мед вообще видзас ассьыс видз-муяссӧ, овмӧссӧ, мед берегитас, оз паразит моз оз ов. Но тіянлы ещӧ матын сійӧ, наверное, мый ті аддзылін, кыдзи кӧръясыс мучайтчӧны, кыдзи найӧ висьлӧны, быдтор. Быдсямаыс, да, быдсямаыс вӧлі. И вот окота мыйкӧ ассьым вклад именно оленеводствоас сетны, ну, даже если оз кӧ артмы кӧръяслы, мыйкӧ мам-батьлы, сійӧ жӧ здоровьесӧ налысь видзны, мед дыр оз пӧрысьмыны. Да, мыйла кӧр видзысьяслӧн збыльысь экстремальнӧй условияяс, да, и ог код тӧдас, мыйӧн кӧть налӧн олӧмыс торъя лоас сійӧ крысаяслӧн моз, да, татшӧм жӧ экстремальнӧй, да. Вот ми экспериментсӧ, да, почти сэтшӧм жӧ пуктам, сійӧ физическӧй нагрузка и кӧдзыд. Да. Тундраын миян сэтшӧм жӧ условияясыс. И овлӧ, мый сёяныс, кӧть и бур, шуам, да, но ӧтпӧлӧс, да, шуам, ӧткодь. Но этша ограниченнӧй. Да, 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 ассортиментыс абу сэтшӧм. Да. Да, а вот миян ассортиментыс ыджыд, но код тӧдас, мый сэтчӧ лӧдӧмаӧсь. Но качество сэтшӧм. Да, мыйла, кыдз шуӧны, химия далеко свои руки простирает дела человеческие. Сё збыль сідз. Ну вот ті асьныд тоже, ті, но мӧвпалан сы йылысь, мый татшӧм здоровое питание, да, мый колӧ мортлы. Конечно, сійӧ олӧмын зэв ыджыд место менам занимайтӧ и, конечно, мӧдан кӧ вообще олӧмсӧ вежны, колӧ воссьыны ассяньыд, кыдз тай шуӧны. И здоровье сійӧ медся ценнӧй миян, мый олӧмын выйым, сійӧ колӧ берегитны, бура сёйны, занимайтчыны спортӧн, бура узьны и мед полноценнӧя овны. Сідз эськӧ, да. Но вот ті бура занимайтчан сійӧн, мый вирсӧ видзӧданныд, да, ещӧ на. Сійӧ, ог тӧд, сійӧ кыдз правильно шуны, химико-биологический или кыдз сійӧ, клинический анализ крови или мый сійӧ? Да, клинический анализ крови. Да, и сэні вот видзӧданныд, спортсменъяслысь сідз жӧ видзӧданныд вирсӧ? Но ме лично видзӧда спортсменъясыслысь именно гемоглобин, гематокрит. Мый налӧн сэні вообще происходит, коллегаяс, найӧ мӧд тоже показательяс видзӧдӧны. И ми, например, ог быдӧн асьным раздельно сійӧ став показательяссӧ анализируйтӧ, а ми найӧ чукӧртам ӧтлаын и уже видзӧдам в комплексе, мый, кыті, кыдзи вежсьӧ вообще ставыс. Ну вот ме тӧда, мый, например, витамин вылӧ, да, медся дона анализъясыс. Ог тӧд мыйла. Тӧдз. Сійӧ сьӧкыдджык туявны? Витаминъясыс, на вылӧ реактивъясыс зэв донаӧсь, да, да. И редкӧйӧсь. А ті витаминсӧ тоже видзӧданныд? Видзӧдам жӧ тшӧтш. Не, коллегаяс миян видзӧдӧны, но ме лично сійӧ ог. А вот ті шулінныд, мый, например, эм тіян ӧні татшӧм мог туявны, а кыдзи эськӧ Д витамин мӧрччӧм йӧз вылас. Збыль? Да, ӧні миян ӧттшӧтш химикъяскӧд вӧлі исследование, и видзӧдім, кыдзи витамин Д-ыс действуйтас крысаясыслӧн организм вылас, и мыйкӧ отдельнӧй тор уже артмӧ нин, даже аслам показательяс кузя верма висьтавны, и вот сійӧ колӧ ӧні бура обработайтны и, А мый тӧдчӧ, а мый тӧдчӧ эськӧ? И вывод вӧчны, например, гемоглобиныс этша кыпӧдчыштӧма. Крысаясыслӧн, да, по сравнению, чем контрольыскӧд. Ага. Сідзкӧ гемоглобинлас витамин Д-ыс мӧрччӧ. Витамин Д-ыс вообще организмас чуть ли абу самый главный витаминыс, уна торлаын зэй мыйкӧ карӧ, ворсӧ. Вот татшӧм ӧтія, тёмная лошадка, да. Олім, олім, быдторсӧ быдсяма витамин йылысь кывлім. Но вот шуам, витамин С-яс, да, помнитан, да, ещӧ кутшӧмкӧ А-яс да, мый да, сійӧ Б-яс да, сійӧ челядьдырсянь вӧлі тӧдам. И вот кутшӧмкӧ друг витамин Д кутіс воис, да, кутісны мыйкӧ ньӧжйӧникӧн сёрнитны, сійӧ медся моднӧй тема, буракӧ. Но витамин Д-ыс, ми жӧ сійӧ организмын ачыс вырабатывайтӧ шонді вылас, кор ми олам. Да. И ӧні миян олӧмыс, ми уна пукалам компьютер сайын, этша гуляйтам. И вот сійӧ проблемаяс, наверно, вошйисны, челядь ёна кутіс висьны. И видзӧдӧны, налӧн сійӧ просто витаминъясыс оз тырмыны организмыныс. И вот сійӧн ыджыд внимание сылы уделяйтӧны. Ага. А витамин Д-сӧ ті сійӧ сетанныд, вот крысаяслы, например, да? А шонді вылас он петкӧдлӧй? Оз, оз, оз. Сідз экспериментыс оз ло сӧстӧм. А, медым нинӧм оз мешайт. Да, да, да. Чисто лабораторнӧй условияс. Но бур. Мый сэні вирас ещӧ видзӧдлан? Кутшӧм вот кӧ, эм кутшӧмкӧ, шуам, татшӧм витаминъяс ли минералъяс, кодъяс вот, кодъяс ті исследуйтанныд жӧ, вот, организмас эм ли, абу ли, колӧ ли, оз ли? Да, коллегаяс ещӧ исследуйтӧны макро-, микроэлементы. Сійӧ натрий, калий, магний, кыдзи найӧ асьнысӧ ведитӧны, видзӧдӧны, кыдзи, например, спортсменъяслӧн АТФ-ыс образуйтчӧ, АТФ-ыс, а петкӧдлӧ энергиясӧ, кыдзи мортыслӧн вообще расходуйтчӧ. Сідзжӧ таво отметитӧмаӧсь с высоким достоинством, так шуам, миян коллегаяс, ну, кыдз бы налӧн прорыв лоӧма, найӧ исследуйтісны тоже спортсменъяс, и налысь найӧ видзӧдісны оксид азота. И А сійӧ мый вылӧ влияет? Оксид азота, вот сійӧ кор тренировкаяс дырйиыс, сійӧ стӧча ог куж шуны, но сійӧ спортсменъяслӧн кыдзкӧ ёна вежсьӧ, и найӧ кужӧмаӧсь петкӧдлыны, докажитны первейысь Россияын, мый сійӧ ыджыд роль ворсӧ и мый кыдзкӧ вежсялӧ. Оксид азота, сійӧ продукт окисления быттьӧ, да? Вот, да. Так и тӧдін кӧ сійӧ юавны. А вот антиоксидантъяс да мый да, вот тайӧ тоже кутшӧмкӧ тайӧ темаыс тіян овлӧ жӧ? Сійӧ темасӧ, да, тоже кыпӧдӧны, тоже исследуйтӧны, кыдзи миян организмын вообще справляйтчӧ сійӧн функциянас, разные условияснас, мый вообще происходитӧ антиоксидантнӧй системанас мортыслӧн. Гашкӧ, просто, мися, моднӧй тема, и сійӧ быттьӧ абу сэтшӧм и главнӧй тор. Например, кӧдзыд дырйиыс сійӧ антиоксидантнӧй системаыс мортыслӧн ускоряйтчӧ, ёнмӧ. Мыйлакӧ? Ну вот сійӧ кӧдзыдыс сідз на вылӧ, сійӧ система вылӧ сідз мыйкӧ кар действуйтӧ. Но сійӧ бур. Но сійӧ бур, да, сэки организмыд ӧдйӧджык кыдз бы восстанавливайтчӧ и лёксӧ, сідз шуам, мыйкӧ кар петкӧдӧ. Вот ми ставӧн, да, вӧчлам анализ, но вир анализируйтам ассьыным, да, сдайтлам анализъяс да мый да, сэсся мукӧддырйиыс сідзкӧ полан видзӧдлыны сэтчӧ. Сы вӧсна мый код тӧдас, мый тэнад сэні петкӧдлӧ, да. Мый бурыс. Да, вот. Ме тӧда, мый, менам ог тӧд, мый сэні ичӧтыс, но ыджыдыс холестериныс точно. Сідз ӧд. Сійӧ уналӧн, наверно, татшӧм проблема, сійӧ менам арлыдӧн. Вот. Бур сійӧ али лёк? Ну вот сійӧ тоже холестеринсӧ водзджык исследуйтӧмаӧсь мӧсъяс вылын, кӧръяс вылын, йӧраяс вылын, и исследованиеяс петкӧдлӧмаӧсь, мый мӧскыслы сійӧ ыджыдджык холестерина мӧскыс сійӧ бурджык ассьыс потомствосӧ вайӧма, топыдджык сылӧн потомствоыс вӧлӧма. Ого. То есть сійӧ бур сэтшӧмыс. Вот, телевизор видзӧдысьяс, кывлінныд, холестериныс кӧ тіян ыджыд, оз на ков шогсьыны. Сы вӧсна мый тіян сідзкӧ, да, кыдз шуасны, быдтасны лоӧ, кыдз шуасны, зумыдджык. Топыдджык. Зумыдджык, топыдджык. Да. А вот висьтав ещӧ миянлы, Валентина, вот крысаяс вылын ми кыдзкӧ гӧгӧрвоам, да, кыдз сэн опытъястӧ ті вӧчанныд, и мыйӧн сійӧ помасьӧ, но сы йылысь ог кута сёрнитны водзӧ. А вот спортсменъяслӧн ведь судьбаыс абу жӧ сэтшӧм. Просто спортсменъяслысь вот на вылын исследование вӧчасны. Просто налы мыйкӧ сутшкаланныд да, мыйкӧ пукталанныд или... Да, кутшӧмкӧ датчикъяс, налысь там ЭКГ снимитасны, давлениенысӧ меритасны, там ещӧ дыханиенысӧ налысь аппарат вылын видзӧдам, и вирсӧ босьтӧны налысь, и вир кузяыс. Венасьныс босьтам и видзӧдам. Ну вот. И ставыс динамика или кыдзи сійӧ, или ӧтчыдысь кор лок волас вонас и всё? Конечно, часто спортсменъясыс волӧны, налӧн сезонъяс мунӧны, то налӧн тренировочнӧй сезонъяс, то налӧн коркӧ шойччан тоже кад налӧн эм, и вот найӧ волывлӧны перед тренировками в основном, и гожӧмнас ӧні налӧн интенсивный как раз период мунӧ тренировок, и тӧвнас тоже волывлӧны. Бур. Часто найӧ. И вот нӧшта кӧсъя юавны, миян зэв нин нӧшта кадыс коли. Но, гашкӧ, минута джын. Гашкӧ, минут. Вот ме юалі, спортсменъяслӧн торъялӧ мыйӧнкӧ миян дорысь, вот шуам, физиология сыльяс, тэ висьталін. А вот спортсменъяслӧн ӧта-мӧд костаныс, вот налӧн мыйкӧ торъялӧ оз, тӧдчӧ оз мыйкӧ, вот тайӧ ён спортсменъяслӧн, мыйкӧ сэні ёнджык или кыдзкӧ сідзи. Или налӧн ставыслӧн стабильнӧй ӧткодь? Дерт, торъялӧны, но выйымӧ жӧ и спортсменъяс, кодъяс уна во нин тоже занимайтчӧны, и кодъяс дзик на томӧсь. Ну, понятно, мый налӧн торъялӧны. Ну, и ас костаныс, да, сійӧ жӧ физиологически народыс на ставныс разнӧйӧсь рӧдитчӧны, мам-папныс разнӧйӧсь, и дерт торъялӧны. Ну вот, аддзан, тэ магистратураын на сӧмын велӧдчан, да, но сӧмын да нин верман миянлы висьтавны. Ме просто думайта, а мый тэ миянлы верман висьтавны, кор збыльысь лоан старший научный сотрудникӧн. Да, но ме чайта, тайӧ лоӧ и регыдъя кадӧн. Аттьӧ, Валентина, мый волін миян студияӧ, да, и сӧмын интереснӧйсӧ висьталін миянлы. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын висьтасис химико-биологическӧй факультетысь магистратураын велӧдчысь Валентина Тюкавкина. Став бурсӧ. Став бурсӧ.